Top 3 most wanted person iti probinsya ti Abra na kemeg iti syudad ti Candon. Detalye ni Bridget Mayo. Kalpasan ti dua tawen, nagtenag iti ima ti otoridad ti 20 ket 2 ti tawen na ni Mark Edison Arsena iti Sitio Palikad, Poblasyon, Pilar, Abra. Isuna ti maibilang a top 3 most wanted person iti probinsya ti Abra. Iti Candon City anakemeg ti sospek, babaen ti bileg ti warrant of arrest. Natuntun isuna ti pulisya, babaen metlaing ti pulis, ang nagpamarang akayat na amakiamamuken kuana. Na-arrange na may isang operatives tayo nga nagkita na dyan Candon City, Ilocos Sur. Kasi dyan ti plinano minyo ti di malun. So, naging successful na di operation. Enero 2012, idi may pagarup a pinapatay na Arsena ti ulitig na ani Jonathan Almazan. Malaksi diti kaso a pamapatay at dapay kaso na akarnaping ken theft. Gapu ti panangitaray na ti motorsiklo ken ti 20,000 pesos ti nabiktima na. Ngem pinaglikudan ni Arsena ti pammabasul. Mutamo ma'am na tini inosente ako nga ron.